Martangi yang mahita dami ni di batana sumurung sen saluhu naroha imana mangaramoti hati-hati do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani di batari hita ima natar surat di buku Evangelium Lukas bidu 10 ayat 10 sada satu ayat 10 sia semonomma hatani di batang 10 halak na huliton ujung mardalan ibana dopak Jerusalem di bulus masyat tonga-tonga ni luat Samaria do Galilea lahu bomot tu sadahuta pajuppa ma ibana do 10 halak na huliton na jong-jong maddaw-daw di paguku nasida maswara nasida akanin nama Yesus guru asi maroham dihami jadi ninna ibana mamarnidasa lahu mahamu patuluhog dirimuna tuak kamalim jadi dinalawi nasiya gabi yes manasida alai mula dosa halak sian nasida dung diida naung gabi malam ibana di paguku maswarana mamuci di bata di patuka do dirina tujulu ni sijui tujulu ni Yesus mandok moliate jala saharak Samaria dui ala na Yesus mangalusi da 10 nasida naung gabiyas didiar do na sianari dang adong jupang HP na olo mulak pasangapun di bata dukun ni halak dagangon laos ninna mamadok ibana he maho lahoma hapor syamido baluahoko ima sahana dia mau kedua sahapor syam judul ni turpu tahun ima songon tema hapor syam na baluaho adong dosa da barita na mardonga pura sahala ina na mabalu alay sa da yanakon na nong marumur 15 tahun ditiki neng lau sikola mayanak konon tapragama anak no di idalan dusongo ni rupani anak ni sahalat na bebelo di bematu rumah sakit jala pola donu nga mate-mate ni dusongo ni mate-mate ni bahkan pola do di idok piga-piga ari rumah sakit alai tong mate-mate ni la subuhi dang sadar dungi Roma kido terang di doma asa mulak dibu matu jabu asa di jabu ma dirawat jala pola do dan sadar be nang baby su hebeng ala di ida dokteri ima di tingkat ni kesehatan manang di danahi hera na sumungki be malum dungi di doma ala nunga 3 bulan di rumah sakit lasso pulih lasso sadar asa di bumatu jabu dungi dioloi inat tanama balu ima singkat cerita di bumatu jabu alai tiap hari tiap manugu tiap harian doho tiap borongin saya ditanya kon inat tanama balu dorak ne jala saya diusip podok tu tingkol ne saya mertangi yang jala saya dihata-hatai maranga sudi saya dipadoba songo ni ma pola do danahon 20 tahun di bagasan iman akan ingani tidak sadar alai nang pesongan 20 tahun lakia bosan inatai terus do ditangiakon terus do ibana madok hatana ira dari hata-hatai ma anak nai terus nang pekoma anak nai terus somoni ma bayaku kamu madongan sapor jauh sampai 20 tahun alai nung pa 20 toton topu ma boy ma sehat ma anak nai mangulu ma musik dung mangulu dung sehat dibuat anak nai ma buku disurati masudi nani padok ni mak dok tangiang ni mak garu pare nani padok ko selama 20 tahun ternyata mencuri gak bisa ada buku na terbesar
gabi buku na termahal pola ribuan bahkan menjadi laku gabi sahalak milioner may ba. Aron yang dohonot tadi ama kadonga saha porsiaw di si. Di barita na mardonga pudei ima na keng idota. Dina parir dina hacit sahid naroi. Alai dang talu inata nama balui. Dia terus berdoa. Dia yakin dan percaya Allah ni hapor siam ni mama kulini doa ma yang bu di mana. Ternyata membuktikan ida song tema ni minggu ta hapor siam ni do. Na baluaun hapor siam na malu kamalumun hapor siam ni do ben yan aku ni gabi ibat gabi bui i marakaningani gabi momora do gabi disuratun menjadi buku yang terlaris. Dia makarong saha porsiaon ido na tayo di baga sa tupukon. Ima adong 10 halak na huliton. Di na 10 halak na huliton ni asima rohani di mata di perdalanan di hutan Jerusalem. Tayo da manakang ni 10 halak na huliton. Adong na 10 na huliton ni di paborhat Jesus. Ima nakaning didok tu nasa pudi asalaw na sidar didok manakingani di baga sa tupu tom pasal to dirina jala dinapajupa na sidar ima namardok asima roham di patuluhod Jisdo waso manuma sahid ni nahulitoni. Alay tayo dia makadungan di nasapuri naoro Roma dok mauliante na pasahaton na bongot na pasahato kamulation holan sahalak do siyan sapuri ipe tong do tayo ngiri dang halak Israel alay halak Samaria na dikuari halak Samaria halak na so saha porsiaon do halak jauh ni alai justru halak Samaria itu na Roma dapot ton Jesus pajuppa nama dok moliate ido na taida di baga sa tuputong taida madia makadong saha porsiaon di pasu-pasu na ni calo ni na sianari. Ternyata mereka lupa. Buasa lupa na sida ima na kengani. Gabi di sol-soli Jesus do. Aladang di boto na sida pola dok. Dangolo pasang apot di batan. Alay justru gabi di dok. Hala Samaria. Nahudi do na binahimi. Nungidok hapor siyam mido. Nabamalu pokong. Dia makadong saha porsiaon na perjulo na yung berengot ta ima halak nadangol do di tonga-tonga ni Portibion molo nang diboto madok mau lihat ima hanangolo ni nasi halak nare bahwa mereka lupa dia do pasu-pasui dia lupa hon nasida do pasu-pasu hamalumon gabe didok madibagasa turputon di dia nasi nare ala ima halak nadangol dihadangolo ni colmay dang diboto madok moliate atong ima na perjulo na nang berengot ta asa di bagasan mulut to na dia di kita na siya marang nasalaki alay angko nasahalaki na keng rodo iba na halak Samaria madapot to Jesus pola do didok di pagugo suara na mamuji di mata dipatukap diri na tuturo di Jesus madok moliate nanay dokrot tadi baga sa tupuki na dua uma nuaing di colmeng na dua si kapodo na tarida di partikia si sonarion di partikia sonarion ido na tarida di colmeng gabi odo naking mangasaw pikiran mangasaw gugung alay na dia mahita dia makadong sa porsiyaon ang guaw madok na yung masong halak Samaria hita
Dihala Samaria bamuji jala madok moliatu di ibana sian nguduna songot taddani hapor sionna. Dangala ni balga ni silihononna. Dangala ni balga ni silihononna. Alay beringot tadi si dia makadonga sahapor siam tumma setakas. Holan ala asin ni rohani debatado. Odo na naing idota di pabahenan ni Jesus na sida dihalupa. Ternyata ditangihon Jesus do pangiduan ni nasida alay nung malum dang diingot maduk mo lihate. Olo do songoni hita say martanyangi asa dili rokap martanyangi asa dili kamalumun martanyangi asa dili akahamoran martanyangi asa dili jabatan alay nung dapok talupa hita maduk mo lihate tu is na mga leoni. Di pabayaran ni Jesus tu nahuli ni ima tamama na sida madok mo liate. Alay siya na sa puluy sahala do na madok mo liate. Ido na masay belga taida ditupukon. Pangalaho si songon ido na pinangido ni di patasek kita. Songo kala kristik kita. Taday do paso-paso di bata. Boha sotundo songon nahulitun na siya narita. Ditiki mangarubi hamaulo do akaparu kilo majoko retu wanita ape dum tajaro panguripen lupa kita madok mau liati itu ibana taingo makamang inang taingo mahola Tuhan itu natuk mangali pangurupe tita tuaka namasa di bagasan muruta mangasawang kuarni di batama hita nama dok ibaha porsetai da juma kuarna tadok mau liati taingo mapesalmen 100 piti asa terus mulutai madok mo liate, bersyukur. Ido na basga. Asa mulutta ngolu na bersyukur baita. Ngolu na madok mo liate, marotong rodi sagna. Amin. Mo liate mariho ali Tuhan di bata marhiti hatami. Amin.